Saqqummersitsineq taaguuserneqarsimasoq Lumino Greenland oktoberip 26-ani Taseralimmi ammarneqarpoq. Saqqummersitsisarnernut allanut sanilliullugu allaanerulluinnartoq. Qullilerisoq eqqumiitsuliortorlu Naleraq Eugenius qullersuit qalipaasersukkat atorlugit saqqummersitsisuuvoq. Asasakka isersimasusi tamassi minnerunngitsumillu Naleraq. Saqqummersitsinermut immikkorluinnaq ittumut tikilluangaaratsi. Taseralik ukiuni qulinngortorsiorlartorlu saqqummersitsilerpugut iikkat nivinngaaviginngivillugit. Eqqumiitsuliortoq tassaavoq Naleraq Eugenius, isiginnaartitsinermi teknikerisut immikkullu ittumik qullilerisutut ilinniagaqartoq. Ukiut arlerpai namminersortuulluni qullilerisutut aammali eqqumiitsuliortutut. Isiginnaartitsissutit arlallit suliarereerpai suliaminullu tunniusimangaartarnera ersarittarluni. Eqqumiitsuliornerup aamma kulturilerinermik taaneqartartup inuussutissarsiutaasinnaanera Naleqqap piviusunngortippaa. Eqqumiitsuliornerup inuussutissarsiutitut isigineqartarnerata killeqarnera malugisaraa allataanni aamma takusarpara. Tamannali aporfiginagu ingerlarsorpoq, allaat maanna eqqumiitsuliornermik pinnguartitsinermillu ingerlatsisut peqatigiiffianni siulittaasuulluni. Naleraq nunatsinni eqqumiitsuliornerup silarsuaani ineriartortitseqataavoq atorfilittuunngitsoq namminersortutulli. Tamanna nersugassarujussuuvoq. Eqqaanngitsoorusunngilarattaaq nipilerisut, qullilerisut assigisaallu ukiuni kingullerni naammassisut eqqumiitsuliornermik inerisaaqataanerat annertoorujussuummat. Nipilersornikkut isiginnaartitsinikkullu pitsaassutsimik qaffatsitseqataapput. Taseralimmi eqqumiitsulioriaatsit assigiinngitsorpassuusut aqqusaarnikuuagut aatsaavissuarlu qullersuit kisiisa atorlugit saqqummersitsisoqalerluni. Saqqummersitavut tassaanngillat qullersuit. Eqqumiitsuliortulli qullersuit atorlugit qalipaasersuinera misigissutsinillu pilersitsinera saqqummersipparput. Nipilersornerup, isiginnaartitsinerup, filmiliornerullu silarsuaani qullersuit misigissutsinik pilersitsisut pingaarutilittut atorneqartarput. Filmi Qiimasoq qaamalluartunik qalipaateqarajuppoq, avaanngunartumut tunngasoq taarnerusarluni. Nipilersortut qiimasunik atuisut qullersuarnik allanngorartunik qinngorneqarajuttarput, operartullu qaamanermik aalajangersimasumik qinngorneqarajuttarlutik. Taamatuttaaq Taseralimmut iserassi malugisimassavarsi allaanerunera, sisimiormiutoorlugu stemningi allatut ippoq. Ilissimita qanoq misigisimavisiuk? Aamma malugisimassavarsi nipilersuuteqarnerata misigissuseq misigisarsi sakkortusigaa imaluunniit allanngortikkaa. Qaamanertulli nipilersuut misigissutsinik aalajangersimasunik ersersitsisinnaavoq, allaat misigissutsinut misigeqqusanut saatissinnaalluta. Misilissimassavarsi filmerlusi nipeqanngitsumik, filmi alianartoq alianarpallaarunnaartarpoq, ersinartorlu ersinarpallaarunnaartarluni. Matumani nipilersuusiortuuvoq Hans Ole Amundsen, Naleqqap assigiinngitsutigut suleqatigilluartarigaa. Piumagaanni eqqissilluni issiarujoortoqarsinnaavoq misigissutsit pilersinneqartut malugalugit. Aamma qullersuaqarnera silataanit kusanartuliatut takuneqarsinnaavoq, ingammillu taartalernerani allannguutaanera malugissagunarparput. Illorsuaq immini eqqumiitsuliatut isikkoqalissaaq. Naleraq, qujanaq suliannut, qujanarlu taarsiartornerani oqilisaassinnaagatsigut. Suliannik tamanik iluatsilluarnissannik kissaappagit Taseralimmi saqqummersitsininni pilluarit. Pissaqartilaarpatsigit. Uaniippoq atuagannguaq pissat. Pilluarit qujanartumik. Maanngaanniit eqqaasitsissut. Yay. Qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Uanga maannguaq qujassuteqalaarusussinnaavunga. Qujanarsuaq oqaatsinni kusanartorujussuarnik tuppallernaqaaq. Una saqqummersitaq misigititassiaq immikkut aallaqqaasiutitut aallartillugu aallartippara maani. Takorloorlugu Kalaallit Nunaat siunissani. Ukua pinngortitarsuarput aamma seqersitsivigisinnaallugit. Taava immikkut ittumik, immikkuullarissumik pinngortitarput isikkoqalersinnaallugu. Taanna sinnattumma piviusunngortinnissaanut maannakkut sulissutigisami ilaanniippoq. Taamaammat qujanarujussuaq una aallartinnerani tamaaniissinnaavat. Qujan. Illillu qujan. Naleraq Eugeniusip aanaava aataavalu Taseralimmi najuupput. Siuaasatit maanimiuupput, aataamik siuaasatit maani ilaqutarpassuaqarputit, tulluusimaarpugut taamatut maani Sisimiuni saqqummersitsisinnaagavit, aamma peerutereersut eqqaamasarpagut assullu uaniitittarlugit. Tulluusimaaqaagut aataalu taamatut kusanartigisumik saqqummersitsisinnaagavit, suli uanga utoqqanngoraluarluta angumerigatsigit taamatut saqqummersitsisinnaanerit assut nuannaarpugut. Taama naatsunnguamik pilluaqqusiinnarpunga, aataa iggiarlunnermik oqaaseqarsinnaanngimmat, immaqa taanna oqaaseqaruni takinerusinnaagaluarput. Kisianni qujanaq taamatut misigisaqartikkatsigut, tulluusimaaqaagut aataalu. Saqqummersitat imaluunniit eqqornerusumik oqaatigalugu ikumatitaliat nipilersukkat najoqqutaralugit ikumanerit aaqqissuunneqarsimasut decembarip 30-at ilanngullugu Taseralimmiitinneqassapput. Ukua qulliit atorneqartut. Imaluunniit seqersitsineq una qulliit atorlugit, tassami misigititassiaq nipilersuut malillugu misigisassanngorlugu. Kisianni aamma ini una Taseralik allatut isikkoqalersillugu. Taamaammat soorlu ukua qullersuit isiginngikkaluarlugit kisianni ini tamaat isiginiarneqarsinnaavoq. Taavalu allatulaaq inituinnaanngitsoq isigalugu kisianni soorlu ukua qalipaatit allanngorartut malillugit misigisaqalaarluni. Tassami taanna soorlu inuit iserunik, arlaannik misigisaqarunik, qanorluunniit ikkaluarpat, taava tassa taanna anguniarlugu. Tassa nipilersuut tunuliaqutaralugu ikumanerit allanngorarpat. Ja, ja, taama. Ikumaannaajuttusut soorunami immaqa takorloorneqarsinnaapput naluara matoqqanerani ikumasinneqartassanersoq kisianni ammanerani taamatut. Ja, taarsinerani sakkortunerpaasassaaq. Altså, una misigisaq. Tassani isumaqarpunga taanna una misigerusukkaanni, takorusukkaanni taarsinerani aatsaat maanngarluni pitsaanerpaasoq. Qanoq uku qulliit amerlatigisut atorisut? Immaqa katillugit uani 25-ngajaat taamatuusut. Nipilersuut tunuliaqutaralugu taamatut aaqqissuussagaanni pisariuppat ikumatittaqattaarnissaat imaluunniit programmereertarpigit? Tamaasa programmereertarpakka. Taama nipilersuut maleqqissaarlugu programmereerniarsarisarpakka. Kisianni aamma Qanoq qulliit ikittaarnerat ingasappallaalinnginnissaq aamma taanna sianigisarpara. Ila uku isersimasut erloqinartorsuarmik misigisaqannginnissamut kisianni nuannersumik. Taamaammat soorlu piumaguma ikittaarterujussuarlugit qullilerisinnaasaarpunga assigiinngitsut. Kisianni una nipilersuut maannakkut tusaasarput. Taamaappallaannginnami ila tusarnerami taavalu tusaajuminarluni taava taakkununnga tulluarsarlugu qulliliarput. Tassa nipilersukkat assigiinngitsut tutsiuttarumaarput ikumanerilu allanngorarlutik. Suu. Tassa oqaatigitsiarmagu Arnaajaqqap taanna ilinniagarigit. Aap. Taamatut teknikkimik qullilerinermik suliaqarneq taavalu namminersortutut ingerlanerarpaat. Taamatut nunatsinni suliassaqarnarpa? Tassami una ilinniagara eqqaassagaanni isiginnaagassiornermut teknikeriutaa qullilerinermik specialeqarluni. Taava assigiinngitsutigut. Taamaammat taakkua isigigaanni qullilerininnaanngitsoq taava, ja, suliassaqangaatsiarpoq. Ja, naammattorsuarnik suliassaqarpunga. Kisianni aamma nammineq pilersitserusunneq taanna aamma pigigakku. Taamaammat soorlu isiginnaagassiorneq, imaluunniit saqqummersitsineq, qullilerineq, allallu suliassarpassuit tigooqqartarpakka. Sumi suliassaqarnerusarpit imaluunniit sumut suliartortarpit? Assi angalasaqattaartarpunga. Kisianni Nuummi paaseqarpunga. Nuummi suliassaqarnerpaasarama. Kisianni angalasaqattaartarpunga assorujussuaq. Kisianni aamma allanut angalasarpunga, soorlu isumassarsioriartorlunga. Nunatsinniunerusoq? Nunani avatitsinni. Avatitsinniittut taakkua isiginiartarpakka assorujussuaq. Kisianni aamma nunarput immikkut isiginiartarpara. Soorlu nalunngilarput aasakkuutillugu ila eqqaamasuaannarpoq, taarsinngisaannangajappugut. Taanna qullilerisuulluni nuannerpallaarneq ajorpoq. Kisianni ukiortarpugut aamma sivisoorujussuarmik, taava taartarluta sivisoorujussuarmik. Taava ilaannikkut isigisinnaasarakkit soorlu qanoq atorluarneqarsinnaanersoq pinngortitarput. Qanoq sakkortutigisumik ila qaammartarnersoq. Taavalu ukua inissiarsuit imaqanngitsut aamma taakkua allatut isikkoqalertinnissaat eqqarsaatigisarpakka. Saqqummersitat ammarneqarneranni Naleqqap oqaloqatigisaasa ilagaat borgmesteri Malik Berthelsen Nalerarlu aperaara kommuni suliassaqartitsilernersoq. Taamaariaannaavoq. Kisianni ilimanarpoq tassuunartaatigut siunnersorsinnaassagiga. Taava qulliit qaammartitsiinnanngitsut kisianni aamma qalipaatinik assigiinngitsunik misigisaqalertitsiinnaasut taakkua periarfissaammata. Soorlu illoqarfiup ilaani. Ja. Immaqa aalajangersimasuussapput kisianni taakkua nammineq aalajangerumaarpaat sumiissanersoq. Maani saqqummersitsinerit immaqa kinguneqarsinnaagunarput suliassat tungaatigut. Suu, suu. Aamma neriuutigaara siunissami qullersuit silami atorneqarsinnaasut iluatsissagukkit taava illoqarfiit tamaasa saqqummersitsivigerusukkakkit taavalu tassami allatut isikkoqalertilaarlugit. Taama pilersaarutaarpoq. Oqaatigineqareersutut saqqummersitat imaluunniit ikumasuliat Naleraq Eugeniusip suliassaqarneranut immaqa ilapittuutaasinnaasut. Inuttaatali nuannaarutigineqarpaa Taseraliup ukiuni qulinngortorsiorneranut atatillugu saqqummersitsisinnaagami? Qujanaqaaq taamaasiorama maani. Aamma misilittakkannut taavalu periarfissannut ammaassisuummat assorujussuaq qujamasunnarpoq. Naleraq qujanaq. Qujanaq.